võistlussärgid ning kohe-kohe on see pidulik avamine jõudmas ühele poole ja siis see suurepärane mäng Eesti ja Hollandi vahel algamas. Päeva esimeses kohtumises Poola alistas pingelise heituse järel 2-1 Horvaatia, kusjuures pingeliseks tegi selle Horvaatide väravaht Luka Valencic, kes tegi koguni 58 tõrjet, sellest jäi siiski napilt vajaka, kuna 2-1 Poola võitis. Päeva teises mängus meile juba võib-olla mõnevõrra tuttav Korea alistas 4-2 Suurbritannia. Aga nüüd tervitussõnad ja turniiri avamine. Ja nüüd ma olen sõna meie kõige kõrgema liiga ette ja kõrgema liiga esitaja Ernesta Jänsikile. And also in English, welcome all the teams and all the spectators on this ice hockey U18 World Championship in Tallinn, Tallinn-Rahvas Arena. I wish all the teams great success in all your games and please do not forget to have some fun also. And I give now the word to the life member of the IIHF, Ernest Lensis. Thank you very much, Mr. President. First of all, it's a great thanks to the Summit Federation, which called this tournament, I have a message, ladies and gentlemen, dear ice hockey friends, players, game officials, team officials, to everyone. Our slogan in our International Ice Hockey Federation, our International Ice Hockey family is fair play and respect. And last but not least, that I wish you all of the spectators, I wish to see a good hockey, tough hockey, but fair hockey. On behalf of the International Ice Hockey Federation, I declare 2015 Division 2 day in Tallinn over. Let's raise some hockey now. Ja pidulik sõnavõttude osa on läbi, matid pakitakse kokku ja mäng võib alata. Eesti meeskonna kapten on Daniel Fursa, tema tuleb ja vahetab hollandlaste kapteniga. Kelleks on Guus van Nes vimplid ja mäng võib alata. Eesti meeskond siis täna mustades särkides ja hollandlased valgetes. Näete, publikut on täna meeldivalt tulnud ka halli ja elavad kaasa meie noorte meeskonnale, kellele see on siis selle MM-turniiri avamänguks. Ja tõepoolest päeva seis on selline, et hetkel turniiri tabelit juhtimas korealased üks mäng, üks võit, 3 punkti, väravate vahe 4-2. Samuti üks mäng, üks võit, väravate vahe 2-1 on Poolal ja 3 punkti turniiri tabelis. Nulli peal on 1-2 kaotusega Horvaatia ja 2-4 kaotusega Suurbritannia meeskond. Eesti ja Holland jagavad siis päeva viimased 3 punkti. Viimane kogunemine väravahtide ümber ja alustab väravaht. Eesti väravas on number 25, Ilja Soitu. Kohtajärvelt pärit noor kuurivaht, kes on esindanud nii Everesti kui Virus Putniku meeskonda ja praegu ongi just Virus Putniku ridades mänginud Eesti meeste sarjas. Hollandlaste väravasul peaks alustama Ruud Löwenstein, nende vanem ja kogenum väravaht, aga võib-olla vähem tuntud meeskonnast. Tema on Eindhoveni Kemphanemi võistkonnast, 1,91 on mehel pikkust ja 80 kilo kaalu. Nende teine väravaht on Tom Barenberg, kes on Colorado Thunderbirdsi mängija, et 1998. septembril sündinud mängib juba Põhja-Ameerikas oma klubi hoki. Põhja-Ameerikas mängib ka meeskonna kapten, Foster Brunsi noorte meeskonnas juuniorides mängib
Yves Van Ness. Ja temagi pikkust aukaustust äratab 1,90 m ja kaalu 82 kilo. Esimeses lahtuvõitmiseks on valmis Luka Klöitman ühelt poolt ja Daniil Furza teiselt poolt ning tänase mängu kohtunikud, need on peakohtunik tuleb Taanist, ta on Jens Christian Gregersen ning liinimehed on Markus Hoffer Saksamaalt ja Emil Wernström Rootsist. Esimese lahtiviske võitsid hollandased, suurusid kohe litri meie sooni sügavale sisse ja tormasid hooga järele. Simson jätab litri meeskonna kaasastele ja esimene Eesti viisik on koosseisus Petrov ja Simson kaitses ning Kursa koosolev Simonov rünnakul. Litter liigutatakse siit esimest korda Hollandi värava suunas ja esimese tõrje teeb Ruud Löwenstein. Hollandi koondise väravahtide varustus tuli alles täna öösel. Meeskond ise oli paigal juba eile, jõudis kohale, aga mõlema väravahi kotid olid need, mis rahvusvaheliste lendude virvaris kuhugi kaduma jäid. Õnneks öösel kella 8 olid nad Tallinnas ja täna hommikusel trenni on mehed juba teinud siin, või ütleme noored Hollandil ja mänguks valmis. Võitluse pusimine käib siin nurgas ja Eesti meeskond seab kohe surve üles ja see ongi eesmärk mängida sellest aktiivset ja agressiivset okit ning Hollandi väravaht peab litri kinni panema. Eesti koondis pidas ühe harjutusmängu Koreaga ja kuigi vastu tuli võtta kaotus 2-3, oli mängupilt tunduvalt parem kui see lõppseis ja Eesti meeskonna aktiivne ja innustunud mäng annab usku sellesse, et Tallinnas võib meid ees oodata väga mõnus U18 turniir, kus Eesti meeskond loodetavasti igas mängus võitab algusest lõpuni võidu peale ja eks 28. õhtuks loeme punktid kokku ja vaatame, kui kõrgele me siis oleme jõudnud või kui madalale kukkunud. Aga praegu hollandased viivad litri Eesti tsooni, väravast soitu võtab litri, lükkab pikki poorti edasi, seal omad ei saa seda kätte, aga uuesti võetakse see mänguvahe nende kontrollijale Eduard Sessarevski. Eduard lükkab selle litri kesttsooni, seal on ees hollandased ning alustavad oma vasturünnaku Toby Ginnaton. Litri jälle kesttsoonis ning agressiivselt üritas karvata Mihkel Sinikas, 11 numbrial mängiv Tartust pärit noor mängumees, kes praegu oma klubihokit mängib Soomemaal Espoos Bluesi ridades. Litter rõikatakse ette Jaanus Teppanile. Jaanus Teppan ei saa seda kätte ja taas tulevad hollandased. Seda puhku juba neljanda viisiku mängija Sebastian Gracht. Üles on antud niimoodi, et kummalgi meeskonnal on ametlikult 7 kaitsjat, aga esimese hollanda viisikusse on kirja pandud 4 ründet, et tõenäoliselt ikkagi üks mees kaitsepositsiooni sisse võtab ja sama lugu on Eesti meeskonnaga. Et ametlikult on statistikas 6 mehele kirjutatud kaitsepositsioon, kuid eks need mehi seal tagapool ikkagi rohkem mängitetakse. Lahtiviske võidavad hollandased, litri lükkavad Noah Müllerile. Eesti meeskond üritab kohe alustada survega. Eesti meeskonna tõenäoliselt kõige ohtlikum paar on just jääl, ehk meeskonna kapter Daniil Furza ja Nikita Kozurev, mõlemad mängivad oma klubihokit tänasel päeval AK Viikingu nimelises meeskonnas ning litri saavad jälle eestlased. Toovad litri üle, aga ei suuda praegu Kozurev üksi läbi murda. Meeste vahelt samas on Fursa hästi katmas ja rünnak jätkub. Fursa käes on litri, Fursa pääseb löögile, hea löök, kuid väravaht Löwenstein teeb korraliku tõrje ja hoiab hollandased praegu veel nulli peal. Aga Eesti meeskond on alustanud mängu hästi ja aktiivselt ja see on eesmärk. Sellist okit tahab treener Saku Martikainen, et meeskond mängiks läbi turniiri ja just julgus mängida, julgus teha tööd litriga ja mängida just aktiivset, agressiivset ründemängu on tähtis, kui esimene värav tuleb ja selle viskavad hollandased, meie kaitse ei pea, lekib nagu sõel. Mehed lastakse vabalt äärest läbi ja ei suuda aidata seda puhuga väravat soitu ning hollandlastest esimese värava Eesti puurivõrku lööb Luka
Loitman. Esimene kolmandik alanud ja oleme juba kaotusseisus. 1-0. Noh, mänguaega on veel küll ja võimalust olukorda parandada peaks olema ka. Küll aga peale löögid enne seda väravat 2-0 Eesti kasuks, kuid see sest on lohutust vähe, kuna esimese värava tõepoolest siis lõid meie vastased, mille jälle paneb litri kinni väravat Löwenstein. Lahtimise toimub seal Hollandi kaitsetsoonis ja Eesti meeskonnal tulevad jääle Mihkel Sinikas, Georg Ermel ja Vladimir Nesterchuk. Kaitses peaks olema kaitsepaar Pavel Prokopenko ja Kristoffer Jõgi. Hollandis saavad litri, suudavad natuke ka suruda. Tuleb siin mängimine Joey Geert. Eesti meeskond võitleb litri tagasi. Pikki poorti antakse see natuke lohakalt ja see tõttu hollandased pääsevad sinna nii-öelda mängu takistama. Nüüd on natuke soonist välja saamisega raskusi, aga hooga minnakse. Hea sööt Mihkel Sinikaselt ja nüüd on vaja lüüa. Lüüaksegi natuke väravast mööda. Ermel pääses hästi viskele. Number 9, Georg Ermel. Tema esimene suurepärane võimalus, aga Hollandi õnneks see läks natukene väravast mööda. 1-0 hollandlaste edusõidus oleme ja värava autor tõepoolest Luka Kloitmans, nagu me mainisime. Söödupunkti saavad Sven Hermann, number 5 ja Jonne de Bont, kes mängib särgis number 10. Ning avavärava aeg 3.18. Loodame, et siukene külm tuss on nii-öelda üle elatud ja nüüd Eesti meeskond kogub ennast ja tegelikult mängupildit ju ei ole häda olnud mitte midagi. Meeskond surub hästi ja võitleb. Jaanus Stepani söö suurepärane sööti pealevise. Seal on veel võimalus. Tagantjärele tuleb mitugi pealeviset. Pääses viskele miinin ning miinini eesnemi loomulikult Nikita. Mängib ta oma klubihokit Narva Vaemuru spordikooli ridades. On terav ründaja seal. Ja eestlastel siis siukene kolmikus mängivad Nikita Miini, Olev Kork ja Risto Teppan. Kaitsepaarina Rasmus Kiik ja Jasper Jürisson. Ehk Eesti mängib tegelikult 5 viisikuga seda mängu. Uuesti lükkab litri sisse Koosurev, sügavale tsooni. Siin läheb hollandlastest järele number 6 Nick van de Moylen. Ja annab vale söödu ja nüüd on Koosurevil suurepärane võimalus, kuid üle. Natukene kiirustades tehtud vise, aga ja natuke kõrge. Väravaht, kuigi pikk mees haaras tühja, litter lendas üle värava. Soitu alustab kiiret rünnakut ja Eesti meeskond võtab hetkeks hoo maha. Koosarev liigub seal, aga nüüd natukene ebakindel on siin Simson. Simson, kes on harjunud rohkem ründepositsioonil mängima, aga see täna on pandud kaitse liine tugevdama. Lükatakse liiter pikkein poorti ja saadakse omad soonist ka välja üle punase. Nüüd on aeg minna rünnakule, kuid Petrovo võitluses siin jääb alla hollandlasele. Hollandlased pääsevad läbi peale vise, aga selle blokeerib Eesti kaitse. Hästi tehtud. Nüüd jälle hetkeks tempo maha, vaadatakse, kus on kaaslased. Mees kattab vahetada, täpselt nii. Simson läheb pingile. Kiired jalad. Hoo võtab üles seal. Smirnov, Nikita Smirnov, tema on samuti Espa Bluesi mängija ning üritab seda mängu ülespoole suruda. Temaga kolmikus on täna sellised mehed nagu Ilja Andreev ja ei vabandust, Ilja Andreev ja Kirill Volkov. Täpselt nii, need ongi Nikita Smirnovi tänased kaaslased. Siin kukub praegu hollandane, õnneks kohtuniku käsi ei tõuse, hollandas siis kukub mees. Oli Vince van de Kraak ja mäng jätkub. Smirnov saab litri, võtab rahustab olukorda. Annab siis diagonaal söödu, seda ei saa kätte kahjuks Ilja Andreev. Ja litter lendab mängu piiridest välja. Maandub sinna Eesti meeskonna mängijate hulka ja järjekonna lahtivise. Mängus ei ole seni väga palju statistikast rääkida. Peale visked on 3-1 meile, kuid kahjuks koor
skoor on see, et see ainus pealevise, mis meie värav suunas on tehtud, on teinud meile võrku. Ja sellega Holland siis seda mängu juhtimas ja juhtus see, kui mängisid oli 3 minutit 18 sekundit ning värav autoriks oli Luka Kloitmans. Hollandi mängijad võivad liitrit, võtavad rahulikult tempa maha, nüüd eksivad kaitses ja ei olnud meie meestel seda teravust, ei läinud Mihkel nüüd aktiivselt, sinikas Mihkel siis aktiivselt litrile peale ja Hollandlased sai litrile enda kätte, kiiresti võitlevad meie omad selle tagasi ja üritavad peale lüüa, aga löök läheb ikka natukene mööda. Eesti meeskond alustamas uut rünnakut. Litter tuvasid sooni sisse. Ermel jätab selle teise liini, sealt tuleb ise. Ja värav, 1-1! Eesti on viigistanud selle kohtumise. Ermel jätab ilusti söödu taha, selja taha. Ning seal on jaol kohe Vladimir Nesterchuk, kiekkavanda hokipois. Ja lööb selle värava tõrjumatult ruud Löwensteini pika mehe varustuste vahelt sinna võrku. Ja 1-1 on tablool. Eesti meeskond on viigistanud. See on meeldiv algus sellele turniirile, sellele mängule. Enese usku seda, et suudetakse teha värava ja suudetakse mängida siin kellega iganes, on poistel kindlasti kõvasti. Meeskonna vaim on väga hea. Seda väidavad nii treenerid kui meeskonnaga seotud inimesed. Ja tõepoolest poistel usuvad ise endasse, usuvad oma tegemistesse ja on tahtmiste väge täis ning proovivad täna seda. Mängu Hollandiga kindlasti võita, sellepärast, et turniir on pikk, igal punktil on väärtust oi kui palju ja nüüd eksivad Eesti poisid siin teppan, aga ilusti võitakse sellest keskliini kinni oma kaitsealasse hollandlasi vabalt sisse purjetada ei lasta ning kui esimene kolmandik on jõudnud vaikselt poole peale, siin on veel 1,5 minutit aega, on ta laul võrdsust näitavad viiginumbrid ning tahaks kohe kinnitada ka selle ametliku statistika, et värava autoriks Nesterchuk ja söötjaks Ermal. Võibolla leitakse ka teine söötjaga uus ja vise ja seda teeb seda puhku Simonov. Simonov, kes siis mängib Maksim Simonov oma klubihokit Venemaal HK Peteri ridades, aga tõepoolest ajas 83 Nesterchuk värava autor Ermel söötja, nii nagu siin nägime. Kahju, et meil ei ole videokordusi, kuid läbime kasutama neid võimalusi, mis meil on ja pilt siit Tondiraba jäähallist Tallinnast on teieni tulemas ja hoki maailmameistrivõistlused käimas ning teise divisioni A-alagrupi turniir. Ning olles näinud täna kahte eelmist kohtumist, siis julgen öelda, et tõotab tulla väga huvitav ja seiklusekas nädal poistel siin mängides neid mänge ja tasub tulla vaatama Eesti meeskond. Ei pea siin küll kellegi ees mütsi maha võtma ja kellegi ees värisema. Mängitakse raudselt selle turniiri võidu peale loodetavasti. Ja näete kui ilus võimalus, aga ei viska ära seda Fursa. Litter ei tule kepi peale. Nüüd kiire kontrolli võimalus Hollandlastelt ja jälle eksib meie kaitse. Laseb läbi Hollandi mängija, kuid milline suurepärane põlvepadja tõrje väravahti Ilja Soitult. Ja nüüd kohe kiire kontrolli Eesti meeskonnad litride ülesse. Mängija number 22, ehk Maksim Simonov. Ja jälle Litter Hollandastel, nemad alustavad oma kontrat ja julgelt üritavad Eesti kaitsetest läbi purjetada. Prokopenko jääb siin ilusti ette, Pavel Prokopenko, temagi Kohtla-Järve hokipois, virusputniku mängumees. Nüüd tuleb Fursa kaotab hetkeks litri, kuid hästi tuleb teisest liinist julgestama. Koosarev hoiab litrit ja näete milline tehnika, kuid ei pääse viskele. Kõik tegi suurepäraselt ainult, et see viimane täppi peale, see vise ja sooritamata kui hollandlaste vastuvõimalus ja kohe kolisevad seal õnneks küll boardid ja pleksid seal värava taga. Vise läheb väravast mööda ning praegu on Eesti meeskond mängimas ülekaalu. Ajas 8.55 on hollandlastest Vince van de Kraak pandud kõrge kepiga kohtliku mängu eest kandma 2-minutilist karistust ning Eesti meeskonnal on võimalus mängida ülekaalu. Ülekaaluks mängitakse 4 ründega, mille on toodud tugeva lõigega pikk ja suur mees ehk Mihkel Sinikas tahaliinile Nesterchuk. Nesterchukiga on litter, võtab hoogu ja virutab vastu vastaseid. Nesterchuk saab uuesti litri,
lükkab siin meeskonnakaaslastele. Selleks on Smirnov. Smirnov omakorda lükkab taha, seal on Nesetšuk. Nesetšuk sinikale, sinikas võtab hoogu ja natuke pikaldane see vise, et oleks pean vähe kiiremini selle litri tööle panema, aga jõudu ja rammu on selles viskes selle eest rohkem, et küll see tööle hakkab veel selle turniiril. Näeme seda kindlasti. Mihkel on sel hooajal Espa Bluesi meeskonnas teinud olulise mänge, kuid Holland lööb praegu teise värava. Jällekordne väike segapundar siin meie värava ees ja Hollandi mängijad pääsevad vabalt viskele ning värava autoriks on selline mees kui Leif Böör. Böri esimene värav selle turniiril ja Holland on taaskord siirdunud 2-1. Karistused on kantud ja mõlemad meeskonnad on täies koosseisus, ehk 5-5 mäng jätkub ja ei, ja Hollandlastest on vaatame nüüd, kas see ja on ikka kõik mehed jääl ehk ei olnud see vähemuse värav ja nüüd jälle natukene ebaõnne meie poistel ei suuda nad litrit viskele toimetada miinile ja Holland pääseb kiiresse kontrasse saavad ka peale viske, kuid väravas soitu teeb korraliku tõrja Janus Teppan läheb murrab sisse talle tuleb appi Eesti koondises olev kork Ja nüüd väravaes on jälle liter ohtlikult, kuid väravaht Rude Löwenstein saab selle literi kinni. Mõlemad meeskonnad vahetavad. Vähemalt Eesti teeb seda Hollandit. Jah, ei jäävad ikkagi paigale. Aga Eesti meeskond toob uued värsked jalad jääle. Ja eesmärk on loomulikult seda mängu jälle taaskord viigistada. Fursa, Koosorev ja nendega koos Simonov on Eesti ründekonnik. Esimeeskond agressiivse kõrgelt pealevõtmisega üritab seda mängu hoida seal Hollandi värava lähistel ja on tegelikult selles üsna hästi õnnestunud samas kahel korral on eksinud ja tekitanud segaduse meie kaitse seal on läheks olema sooni viga, vile on kõlanud ja kohtunikud märkavad seda sama esimeeskond paneb jälle uued mehed jääle nüüd tulevad seal Andreev, Volkov Smirnov ning võtame milline kaitsepaar lahti vise kessoonis seal on Kristoffer Jõgi ja temaga koos on loomulikult Pavel Prokopenko aktiivse peale võtmisega tegeleb praegu Andreev suudab kohe litri lükata sinna Hollandaste värava taha läheb uuesti võitlusse sinna mängib väga head ja agressiivse tokid praegu Ilja Andreev nüüd siia taha sööd Prokopenko peale vise ja Litter lendab natukene üle värava. Samas näitab kohtunik, et Eesti mängi oli värava jalas ja seetõttu läheb lahtivise sinna keskväljale tagasi. Aga Eesti meeskonna agressiivne ja rõõmsa ilmiline mäng on tegelikult positiivne ning usume see, et mitte üksnes kaunis vaadata, vaid ka tõhus. Ehk loodetavasti neid väravaid hakkab ikka veel tulema. Praegu oleme küll 1-2 kaotusseisus ja Hollandlaste teise värava autoriks on ikkagi märgitud siukene mees nagu Joey Goertz, number 14, Luke Lambert, number 22 ja Leif Böör on saanud söödu. Ja Litter nüüd siin Hollandi värava ees, aga ei saanud hästi sööduga maha meie ründaja Smirnov, Prokopenko. Prokopenko üksi seal kahe Hollandlaste vahel. Koob Litterit üles ja päris julgelt hoiab. Samal ajal Eesti meeskond järjekordselt vahetab. Ja olandased tulevad kontrarünnakule. Litrit toob sisse. Number 24, Guus van Nes, meeskonna kapten. Peale löök. Soitu vaatab juba epalevalt üle õla. Õnneks ei läinud seda puhku mitte väravasse. Ja nüüd on Eestil võimalus. Ja ei visanud Nestor Tšuk seda teist väravat siin, kui ilusti murdis läbi ja väga terav rünnak. Hea ooga tuli sisse, kui Litter rendas üle värava lati. Ja lahti vise jälle kessooni. Hollandast avav ära visanud Kleutmans on seal vastakuti sinikaga. Hollandased saavad litri. Mängivad Van Utrechti kaudu. Siiski poorti seda
meie tsooni, kuid seal on meie kaitsed ees ja Sarevski konkreetselt seda kaitsed tegema. Nüüd hoiab mängija Litrit peos. Litrit on juba siin. Järgulne lahtimise. Esimest on teile vahetamas. Mängitakse just lühikese vahetamise sobit ja see on iseenesest positiivne. Kui aitab hoida seda tempot mängus kõrgel ja Eestlased on tulemas jälle hea võimalus, kuid Teppan ja värav, 2-2, Jaanus Teppan on ammu suusad kuhugi pannud, aga Risto Teppan on see, Risto Teppan teeb värava, Salo Kiekko haide hokipois, kes mängib oma teist kohtumist Eesti koondises, esimene oli siin paar päeva tagasi sõpruskohtumine Koreaga, tema on see mees, kes järjekordselt viiginumrit ta proole seab ja tõepoolest Eesti koondise rõõmus ja ründav mäng on see, millesse usume. Usume, et see meeskond on võimeline mängima sellest aktiivset ja agressiivset okit ning kaks väravat on turniirid juba löödud. Nüüd jälle järjekordne prohmakas kaitse poole pealt, et sinna oleks vähe kindlust juurde vaja. Kahju, et vigastusega on sunnitud selle turniiri vahele jätma Andres Kato ja Dmitri Patrusev poisid, kes on juba mõnedki turniirid nii U18 kui U20 koondises mänginud ja kaitseliinil oleks neist kindlasti abi olnud, kuid mängitakse nendega, kes on ja täna siis on Nikita Kosurev, see annab Fursale, Fursa teravalt taha posti ja sealt läheb napilt mööda, aga Eesti koondise mäng on tõepoolest see, mis on kõige rõõmsamaks teinud selle juures. Kõik aeg suudame luua ohtlikke olukordi, peregu teeb peale viske Kosurevi järel Fursa võitleb seal boardi järjes, olandased saavad tuntud jalgpallimaa esindajatele jalaga selle Litri ära löödud sealt. Petrov kaitses, Jegor Petrov, Narva poiss ja Eesti meeskonna tõepoolest südikas mäng teeb ainult hea meid, kuid samas peame olema ettevaatlikud, ei tohi läbi lasta vastaste, kes on kiired ja osavad ründajaid ja näete siin nad jälle on tulemas. Hetkeks on saanud surve meie värava alla. Ja väikeskviisi oleme nii-öelda krambis ja paanikas. Teppani väravale saab söödu number 8, Nikita Miinin ja värava sünni aeg 14.06. Esimene kolmandik läheneb lõpule, seisuks on tablool 2-2 ning oleme näinud sellest kiiret võitluslikku hokit, kus Eesti meeskond on domineerinud kergelt, kuid Holland on kahel korral juhtima läinud. Ehk peab ütlema, et siin mängus kahe hea ja võrse meeskonna äge eitus, seda, mida me ootasime, seda me oleme leidnud ja näinud. Nüüd Eesti meeskond ei saa seda Litrit hetkel soonist välja ja jälle lastakse hoog üles võtta. Hollandlastel natuke on väravast soitu hädas, kuid õnneks ei saa Hollandi ründajad seda Litrit kätte ja kõige suurem oht on hetkeks selle väravast möödas, kuid nüüd oleme väikse pressi all. Juba teist rünnaku terjest Simson läheb sinna appi Simsoni värava taga koos Prokopenkoga. Ja hollandased pööritavad päris korralikult. Prokopenko ja nüüd läheb appi Smirnov. Ei saa meie positsioonide liitrit. No nüüd on see hetkest käes. Aga seal on siuke lihamüür vastas, et sellest lihtsalt liitrit läbi ei löö. Oleks võibolla targemalt mängitamate laiale ja teisele poole seda viia. Sealt nagu vägisi üritades ei murra läbi, no nii näete nüüd siia äärde tullaksegi ja kohe on ruumi, kohe on kiired jalad ja rünnak üles, Smirnov jätab taha liini, sealt tuleb siuke väga aeglane ja puterdav vise, seda tegi Volkov, hästi tuleb appi Andreev ja Eesti meeskond saab just selle kiire ja kõrge survega mängu käima, see on meie taotus, see on meie eesmärk, agressiivne hoki, hea hoki, see on mille poole see meeskond püüdleb mängiv hoki. Ja näete, meedivalt on täna fänne. Täna on ainus päev, kus turniiri mängitakse sellel nii-öelda treeningareenil, väiksel areenil. Omses kolitakse Tondiraba jääli suurele peaareenile. Ja tõepoolest vaatan siit just ise sellel areenile. Seal on kõik on valmis. Eilse vägeva boksilahingu. Järelt on kõik ära koristatud ning homme siis Tondiraba tervitab juba oma ause hiilguses kõige võimsamalt neid noori hokimehi.
ja loomulikult see feeling, millega poisid mängivad, sõltub väga palju kui teist kallid pealtvaatajad, kellel vähegi võimalus. Võtke jalad selga ja suund sinna Lasnamäe nõlvade vahele, ehk Tondiraba jäähalli. Nüüd tuleb pikk litter, lahtivise viieks jälle meie värava alla ning esimene kolmandik tõepoolest lõpule läheneb. Tänane kohtunik siis Jens Christian Gregersen, ta tuleb Taanimaalt ning 1.55 jääb ava kolmandikku veel mängida. Litter on lahti visatud ja võidame lahtiviske. Sinikas on see lahtiviske võidu arhitekt. Ermel tuleb siit hooga väga hea hooga sisse. Nestor Tšukil on täna otse kui tiivad. Tormab sisse väga hoolega ja võitleb iga litri pärast. Ühe värava on visanud, ühe väga ohtlik olukorra veel loonud. Ja nüüd teeb pöördet viraasid ühele poole, teisele poole. Võitleb litri järjest pooris. Lükkab see värava taha, seal ei ole enam pidagi. Sinikas on tulnud ette. Kuid hästi tuleb nüüd Sinikas, võtab litri ja tagant kätt püüab seda nii-öelda vanaaegset teha, kuid väravaht saab lõpuks selle litri kontrolli alla ja ütleme, et me vaatame avakolmandiku visete statistikat, 9-4 näitab see meile, see oli 10 vise, ehk tegelikult rohkem või vähem meie mäng see on ja nüüd oleks viimane aeg või väga mõnus visata see eduvärav minna sinna esimesele vahajale. Minimaalses eduseisus oleks super, aga mäng on pikk, 40 minutit on veel aega ja ei ole kiiret kuhugi. Soitu paneb värava taga litri teele. Väravahtid, et oodatakse samuti aktiivset mängu. See on hoki, mida Soomes mängitakse ja tänapäevane hokigi selles mõttes, et väravaht ei ole enam see mees, kes seisab lihtsalt seal postide vahel ja ootab, kui tema pihte lüüakse või temast mööda lüüakse, vaid osaleb aktiivset mängu. Alustab rünnakuid, peatab litreid, tegeleb aktiivse mänguga. Kuid Holland surub nüüd ja ilusti saame meie litri kätte, nüüd on vaja sööta ja sealt vahelt ei ole jalgu, kui tuleb siit Eesti meeskond ja tuleb hooga Miinin, kes on täna olnud ka terav. Hea sööd taha ja sealt tuleb vise. See kolmik on ka väga hea mulje jätnud, tegid värava juba nad ka Korea võrku ja täna on neil üks värav tunnud ja tuleb siit uus üritus ja veel teinegi ja peab ütlema, et Hollandi ootused on puhtalt seotud praegu Rüüd Loevensteiniga. Loevenstein on olnud lihtsalt hea, aga Eesti meestad vahetab, uued värsked jalad jälle jääle ja aina hoogu juurde. Kozorev, Fursa ja Simonov lahti viskel tema vastu, Simonovi vastu siis Luke Lambergs. Litter on Eesti mängijate käes, sügavale tsooni sisse, mehed järele. Seal näete, millise kiirusega murrab sisse. Simonov lükkab pikki poorti omadele, läbi kaitse, peale lööd, aga see blokkeerub Hollandi mängija vastu ja siin on kõlanud lõpusireen. Esimene kolmandik on mängitud, liiginumbrid on tabulul 2-2 ja oli tempakas mäng küll ja tuletame meelde, et ajas 3-18 läks Holland esimest korda juhtima. Luka Kloitmans, värav autor, Sven Hermann ja Jonne de Bond söötjad. 8.03 mängu kellal, kui Nestor Tšuk liigistab Georg Ermeli söödust. 11.31 Holland taas ees, Joey Goertz värav autor, Luke Lambergs ja Leif Böör söötjad ning ajas 14.06 Risto Tepponit jälle viigivärav ning Nikita Minin söötja. Teeme väikse vaheaja, tuleme tagasi siia Tondiraba jäähalli, kui algamas kohtumise teine kolmandik.